Sādhu nari anunyak jia jia anuttamo anumo tian nang tian nyak tian no sādhu karo sirai suasdai hai sādhu ni sapporo prosrai anunyak tiang lai. Nyak kai abhai riang rui bikhi kiang chui anumodani. Bon bo bo phao smoh jia kusal jia maha panyao anunyak tiang lai sādhu sai thao nanu visao visat pram prai kun kat vơ bon pusna to pon sap tu tu ti. Sap prom am an naran thap pakai sap sat avijai naru ni na chamran kun phra maha sat soi ri sampat krom ri rotha chamran kun kru nat nau ji ton ji ta metta pai ta. Nau madai ning mia kun phra thorni phra ati kong kia phra tat chan nara yưng khnam phal phai rum le chai chai smat pua dang ai kun sai sanan prien lien phong nai mien kun kop krai. Pi phra rasa kal pi kmai nau lok pai bang pai ai ahana chamnai chamnok panchok sek sa khnam smat vatna rum le chai chai chun tau lok mien kun kop pran yưng khnam phasom. Som po punari san sok sabai jai su yưng khnam thon nang ri krop pasal srek sa pi seo tam thwai tau papot jia mangkot pherun thwai patho thom pasang phla phlai. Jia sok su than oi ban su bia riang rui tam maha nakon pien tien nong hau klai salong papai lơ lơ luka pa jia satrau kan so snu sna. Nong pe ya wat hia chau chang phu tok sal tiang tangai pai toi hang rang mok pa ta mok don phu mien phu tok hai salai sok hang rang riam. Nyak nau ai nai man kư ra tây lơ lơ loka ban jia tevada teva bot borisat môi miam. Lơ brahma loka sampajja hanto nap pian nang anumodani. Deraw kan te sute tante sante sante nake sacatvira piyaha sutantante āgatvāna sakkhaṃ garaṃ pahute annapānaṃ bhikkhacca bhojje upaṭṭhate na tesaṃ kacci sarati sattānaṃ kammapaccayo evaṃ katanti ñātīnaṃ ye honti anukampakā sacaṃ panidaṃ kālena kappiyaṃ pānabhojanaṃ itiṃ vo ñātīnaṃ honti sukhitā honti ñātayo te ca tattha samāgatvā ñātipetā samāgatā pahute annapānaṃ nissaggaccaṃ anumodare. Ciraṃ jīvantu no ñātī yesaṃ hetu labhyamase amhākañca katā pūjā dīyakā ca anapparā na hi tattha kasai atthi ko rakkheta na vajjati vanejjatā. Tisenattheraññena kayākayaṃ hitā tumhena ñāpeti petā kālagatā tahaṃ uṇhate udakaṃ vuṭṭhaṃ yathā nannaṃ pavattati evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ de ជាបង បេ កតមនោសរੰ ន ហិរណੰ វា ស ញា បរទេវនា ន តੰ បេតានមដ្ឋាយ ឯវੰ ទន្ថន្តិយតយោ អយੰ ច ខោ ទក្ខិណា ទន្នា សង្ឃមិ សុបតន្តិតា ទីឃរតੰ ហិតាយ សត្ថានសោ ឧបកប្បតិ សោ ញាតិធម្មោ ច អយੰ និទស្សិតោ បេតាន បូជា ច កតា ឧបារា បលញ្ច ភិក្ខូនមនុបទ្ថនੰ តមហេ បញ្ញੰ បស្សតੰ អនប្បកា ទេ កាយតោ ច រតេន វា អ៊ិមិនា បញ្ញតេ ចេន តមហា តានា បមញ្ចតុ យទិ ទេវ បុរេ រមេ វិមាននេ រតនសោភិតេ អ៊ិមិនា បញ្ញតេ ចេន ភយោ ភវន្តុ តមេវੰ មហន្តិយា ឯសា យទិទੰ បញ្ញសម្បទា តស្មា ធីរា បសង្សន្តិ បណ្ឌិតា កតបញ្ញតੰ សុខោ វិបាកោ បញ្ញានੰ អត្ថបយោ សមេច តិក្ខបញ្ច បរិយោសានេ ន ព្យានੰ សមតិក្កចតយោ ព្យាជនសហស្សេហិ បូរណੰ វរភោជនੰ តតេយ បរិមាណានੰ ឯកបត្តੰ បនិលភេ បុន្តោ បតេ សារិបុត្តា យេ ចញ្ញេ អគ្គសាវកា បត្តបូរានុភាវេន មេត្តាបេតា បមញ្ចរេ មនោសា ច មង្គលានិ អចន្ទយੰ អាកង្កមានា សោតានੰ ប្រូហិ មង្គលមត្តមੰ អសេវនា ច ពាលានੰ បណ្ឌិតានញ្ច សេវនា យ បោជនីយានੰ ឯតមង្គលមត្តមੰ បតិរូបទេសវាសោ យ បុព្វេ ច កតបញ្ញតា អត្តសម្មាបណិធិ ច ឯតមង្គលមត្តមੰ ភាហុសៃចញ្ច សព្បញ្ច វិនយោ ច សុសង្កតោ សុភាសិតា ច យា វាចា ឯតមង្គលមត្តមੰ មេត្តាបិតឧបាតានੰ បុត្តគារស្ស សង្គហោ អនាគុលា ច កម្មន្តា ឯតមង្គលមត្តមੰ ទានញ្ច ធម្មចរិយា ច ញាតិកានញ្ច សង្គហោ អនវជ្ជានិ កម្មានិ ឯតមង្គលមត្តមੰ អារតី វិរតី បាបា មជ្ជបានា ច សញ្ញមោ អប្បមាទោ ច ធម្មេសុ ឯតមង្គលមត្តមੰ គារវោ ច និវាតោ ច សន្ទន្ថេ ច កតញ្ញតា កាលេន ធម្មស្សវនੰ ឯតមង្គលមត្តមੰ ខន្តិ ច សោវចា សត្តា សមណានញ្ច ទស្សនੰ កាលេន ធម្មសាកិច្ឆា ឯតមង្គលមត្តមੰ តបោ ច ព្រហ្មចរិយញ្ច អរិយសច្ចានិ ទស្សនੰ និព្វានសច្ចកិរិយា ច ឯតមង្គលមត្តមੰ បន្ធស្ស លោកធម្មេហិ ចត្តੰ យស្ស ន កំបតិ អសោកੰ វិរជੰ ខេមੰ ឯតមង្គលមត្តមੰ ឯតាទិសានិ កត្វាន សព្វធម្មបរាជិតា សត្តសត្តੰ កិច្ឆន្តិ តន្ទេសੰ មង្គលមត្តមੰ កត្វា ពុទ្ធរតនੰ ឱសធੰ ឧត្តមੰ វរੰ ហិតੰ ទេវមនុស្សានੰ ពុទ្ធតេជេន សោតិនានា សន្តុបទ្ទវា សព្វេ ទុក្ខា វោបសមេតុ ទេ សក្កត្វា ធម្មរតនੰ ឱសធੰ ឧត្តមੰ វរੰ បរិលាហូបសមនੰ ធម្មតេជេន សោតិនានា សន្តុបទ្ទវា សព្វេ ភយា វោបសមេតុ ទេ សក្កត្វា សង្ឃរតនੰ ឱសធੰ ឧត្តមੰ វរੰ អាហុណេយੰ បាហុណេយੰ សង្ឃតេជេន សោតិនានា សន្តុបទ្ទវា សព្វេ រោគា វោបសមេតុ ទេ សព្វមង្គ លੰ រក្ខន្តុ សព្វទេវតា សព្វពុទ្ធា iddhībhiyanubhāvena sotthī sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī sotthī bhavantu te. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Yasmā ca viññāṇaṃ yathā kāyañca hetumaṃ appavattoti tathāseti niruddhaṃ va kallaṅkaraṃ. Thiraṃ vata yaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niruddhaṃ va kallaṅkaraṃ. Thiraṃ vata yaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niruddhaṃ va kallaṅkaraṃ. Thiraṃ vata yaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niruddhaṃ va kallaṅkaraṃ. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu sabbadukkhā sabbabhayo sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Atthaladdhi sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hontu saha sabbehi ñātibhi. អ្នកទាំងឡាយទាំងបុរសទាំងស្ត្រី នោះ ចូលបាននូវប្រយោជន៍ បាននូវសេចក្តីសុខ ចូលចម្រើនក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនា ចូលកុំឲ្យមានរោគ ឲ្យបាននូវសេចក្តីសុខ ព្រមទាំងញាតិទាំងឡាយគ្រប់គ្នា នៃចិនដែលជ្រះថ្លា ក្នុងព្រះរតនត្រ័យនោះ បាននេះចូលជាផលសម្រេច ចូលជាផលសម្រេច ចូលជាផលសម្រេច។